Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay husu Prezidente atu partisipa Fórum Business entre Austrália no Timor-Leste, no selebrasaun Loron Nasionál Timor-Leste iha espozisaun Osaka, Japaun. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, hodi ko'alia kona-ba atividade Fórum Business entre Timor-Leste ho Austrália no espozisaun Osaka, Japaun. Iha audiénsia ne'e, Vise-Primeiru-Ministru husu Prezidente Repúblika nia disponibilidade atu halo abertura ba Fórum Business entre Timor-Leste no Austrália, ne'ebé hahú iha loron 6 fulan Agostu, no husu Prezidente atu partisipa iha selebrasaun Loron Nasionál ba Timor-Leste iha espozisaun Osaka, Japaun, ne'ebé sei realiza iha loron 28 fulan Agostu. Iha asuntu rua ne'ebé mak ha'u mai relata, mai hato'o ba Prezidente ida. Iha dia 6, 7 e 8 de agosto, iha atividade ida mak ami bolu naran Timor-Leste ho Austrália nian Business Forum. Entaun, atu husu disponibilidade Prezidente nian atu loke konferénsia ne'e iha dia 6 kalan. Nune'e Prezidente konkorda ona, sei bá hato'o Prezidente ninia speech, ka ita bolu dehan keynote speech, iha kalan ne'e. Asuntu ida seluk maka mai relata nune'e mós koordena hela oráriu ne'ebé maka Na'in Prezidente sei bá vizita iha Japaun, iha fulan Agostu nia laran duni, mas além de Prezidente la'o ho nia servisu sira seluk, ita hatene katak iha dia 28 de agosto, Timor-Leste sei selebra Timor-Leste nia Dia Nasionál iha Osaka, iha Feira Internasionál iha Osaka. Dia 28, hahú dia 28 to'o 29, loron rua ne'e ita selebra Dia Nasionál iha ne'ebá. Tanba nune'e mós relasiona ho loron boot ne'ebé ba loron istóriku ita-nian, iha dia 30 de agosto, dia referendu nian. Iha programa lubuk ida mak ha'u hato'o, em princípio, Prezidente konkorda ona. Fórum Business entre Timor-Leste ho Austrália sei hala'o entre loron 6 to'o loron 8, iha salaun multiuzus GMN. Espozisaun iha Osaka, Timor-Leste, hamutuk ho nasaun 160 mak partisipa espozisaun ne'e, sei hala'o durante fulan neen nia laran, hahú husi loron 13 fulan Abríl, no sei termina iha loron 13 fulan Outubru. Timor-Leste promove rekursu naturais, produtu lokál, turizmu no kultura iha espozisaun. Romano Neves, Agostinho da Costa, GMN.